Wel, bore da iawn i chi gyd yn Aberystwyth, ac mae'n ddrwg iawn gen i na fedrai fod yno gyda chi yn y cnawd yn y Llyfrgell Genedlaethol. Ond cyfarchion cynnes i chi gyd o Gaergrawnt, a gobeithio cewch chi ddiwrnod y gweinidogion bendithiol heddiw. Diolch yn fawr iawn i Carwyn am y gwahoddiad i arwain un o'r sesiynau yn ystod y dydd. Testun un sesiwn yw Bywyd a Diwinyddiaeth y gweinidog a'r diwinydd Almaenaidd, Dietrich Bonhoeffer. Mae eleni yn flwyddyn arwyddocaol i drafod y testun hwn, gan ein bod yn nodi 80 mlynedd ers i Bonhoeffer gael ei ddiwinyddio gan y Natsiaid. Ar y 9 o Ebrill 1945, cafodd Bonhoeffer ei ddiwinyddio yng Ngwersyll Crynhoi Flossenburg am wrthwynebu Hitler a'i gyfundrefn. Eleni gwnaed nifer o ymdrechion i gofio ac i dalu teyrnged i Bonhoeffer a'i gyfraniad. Efallai mae'r amlycaf o'r rhain oedd ffilm Americanaidd a ryddhawyd ym mis Mawrth eleni o dan y teitl Bonhoeffer, Pastor, Spy, Assassin. Mae'r ffilm yn canolbwyntio ar gyfraniad Bonhoeffer fel aelod o'r Abfer, y mudiad cudd o ysbiwyr aeth ati wrth wynebu'r Natsiaid ddiwedd y 1930au a dechrau'r 1940au. Gweitha'r modd, nid oedd y ffilm yn un llwyddiannus, ac adolygiadau ddigon cymhedrol neu negyddol y cafodd gan y papurau newydd. Un broblem sylfaenol oedd nad oedd y ffilm yn cadw'n ddigon agos at effeithiau hanesyddol. Gwelwn ni hyn o deitl dadleuol y ffilm, Bonhoeffer, Pastor, Spy, Assassin. Bod Bonhoeffer yn gwybod am gynlluniau'r Abfer i geisio lladd Hitler, ni wnaeth gymryd rhan yn weithredol yn y cynlluniau hynny. Anodd os nad cam arweiniol yw ei ddisgrifio fel assassin. Roedd Bonhoeffer hefyd yn heddychwr yn ei ddyddiau cynnar, fo hynny'n fwy amwys erbyn diwedd ei oes. Problem arall gyda'r ffilm oedd iddi fethu cysylltu bywyd Bonhoeffer gyda'i ddiwinyddiaeth. I bapur newydd y Guardian roi tair seren iddi, dywedodd yr adolygiad hyn. As a thriller, this is not really thrilling enough. And as a biopic, it is not necessarily representative of the spirit of the man. Yn ôl yr adolygiad, roedd y ffilm ar fai gan ei bod yn sôn am helyntion bywyd Bonhoeffer heb gofio mae gyfraniad penna oedd fel awdur a diwinydd Cristnogol. Wedi'r cyfan, efallai na fyddai ffilm o'r enw Pastor Theologian Spy wedi bod yn ddigon bachog i Hollywood. Ond yn ddios, mae sylwadau'r Guardian yn llygad i lle. Ni ellir gwahanu bywyd Bonhoeffer o'i ddiwinyddiaeth, na'i ddiwinyddiaeth o'i fywyd. Roedd diwinyddiaeth Cristnogol Bonhoeffer yn ymateb yn uniongyrchol i'r cyd-destun hanesyddol yr oedd yn byw ynddo. Felly mwyn i ni ddeall yr hyn a wnaeth Bonhoeffer, rhaid deall ei ddiwinyddiaeth. Ac yn yr un modd, mwyn deall ei athrawiaeth, rhaid dadansoddi ei gyd-destun hanesyddol. Dim ond trwy wneud hyn y gnawn ni werthfawrogi cyfraniad unigryw Bonhoeffer fel diwinydd, ac y gallwn ni gymhwyso her ei ddiwinyddiaeth un hoes ni heddiw. Edrychwch ar sut mae'r ffenestri lliw yma yn yr Almaen ac yng Ngwlad Pwyl yn gwneud hynny. Maen nhw'n cysylltu bywyd Bonhoeffer a'i gyfraniad fel gweinidog a diwinydd yn wahanol felly i y ffilm Pastor, Spy, Assassin. Dyma felly dyn ni'n mynd i wneud yn y sesiwn hwn. Dyn ni'n mynd i edrych ar hanes bywyd Bonhoeffer, ac wrth edrych ar ei fywyd, newn ni ystyried rai
o elfennau mwyaf nodweddiadol ei ddiwinyddiaeth. Ganwyd Bonhoeffer ar y 4 o Chwefror 1916 yn Ninas Breslau yn nwyrain yr Almaen. Bryd hynny roedd yn yr Almaen, heddiw mae yng Ngwlad Pwyl. Roedd Bonhoeffer yn efaill i Sabine ac yn un o 8 o blant. Ond pan oedd ddim ond yn 2 oed, symudodd y teulu i ddinas Berlin, ydych chi'n gweld lluniau fyna ar y sgrin, o'r dinasoedd hyn yn y cyfnod yma. Oedd teulu Bonhoeffer yn ddigon cyffyrddus a breintiedig i bryd. Oedden nhw'n perthyn i ddosbarth canol uchel yr Almaen. Dosbarth wnaeth ffynnu yn ystod Gweriniaeth Feima, a gafodd ei sefydlu wrth gwrs ar ôl i'r Almaen gael ei threchu yn y Rhyfel Byd Cyntaf. Fel teulu, oedden nhw'n hynod o addysgedig, yn ddiwylliedig ac yn gefnog. Wedi'r cyfan, athro seikiatryddiaeth a niwroleg oedd tad Bonhoeffer, Dr Karl Bonhoeffer. Nad oedd y teulu yn mynd i'r eglwys yn wythnosol, roedd dylanwad Cristnogol ar Bonhoeffer o'i ddyddiau cynnar. Yn un peth, roedd yn dod o linach o ddiwinyddion Cristnogol. Enghraifft, roedd ei hen daid yn athro hanes yr eglwys, a'i daid hefyd yn athro diwinyddiaeth ymarferol. Ond roedd dylanwadau Cristnogol hefyd yn bresennol yn ei gartre. I'w dad, Dr Karl, traddodiad hanesyddol a deallusol oedd Cristnogaeth, yn fwy felly o bosib na rhywbeth personol. Iddo fe, roedd Cristnogaeth yn rhan o'r traddodiad ryddfrydol a resymegol hwnnw, wnaeth siapio ei hunaniaeth Almaeneg. Byddai'r pwyslais yma ar werth hanes a dadansoddi manwl yn dod yn nodwedd o ddiwinyddiaeth Bonhoeffer. Hynny, dylanwad Cristnogol dipyn yn wahanol a ddaeth trwy fam Bonhoeffer, Paula. Yn ystod ei phlentyndod, roedd hi wedi dylanwadu gan Morafiaid Pietistiaid, grŵp tebyg i'r Methodistiaid Efengylaidd yng Nghymru. Nid yw'n syndod felly, mae hi, Paula, wnaeth ddarllen y Beibl gyda'i phlant, canu emynau gyda nhw a gweddio gyda nhw hefyd. Byddai'r elfen bersonol a defosiynol hon yn dod yn rhan bwysig o ddiwinyddiaeth Bonhoeffer. Bod ei dad, Karl, yn gobeithio y byddai Dietrich yn dod yn feddyg, neu'n gyfreithiwr o bosib fel ei frodyr, yn 40 oed, roddodd Dietrich ei fryd ar ddod yn weinidog gyda'r Lwtheraid. Felly, ar ôl gorffen ei addysg uwchradd mewn ysgol ramadeg ym Merlin, aeth i'r brifysgol yn Tübingen, yn ne orllewin yr Almaen, i astudio diwinyddiaeth yn 1923. Os, roddodd Tübingen sylfaen gadarn iddo mewn diwinyddiaeth academaidd. Ond dim ond am flwyddyn y buodd yno. Yn 1924, aeth ar daith 3 mis i Rufain ac yna trosglwyddodd ei astudiaethau i Brifysgol Berlin. Gelwir ei daith i Rufain a'i gyfnod fel myfyriwr ym Merlin gan haneswyr yn drobwynt y mywyd Bonhoeffer. Pam? Wel, dyma'r cyfnod y dechreuodd Bonhoeffer ddatblygu un o bwysleisiau mwyaf nodweddiadol i ddiwinyddiaeth. Dwi'n mynd i alw'r pwyslais cyntaf hwn yn Crist a'r Eglwys. Gadewch i ni edrych ar y datblygiad hwn gyda'n gilydd. Pan gychwynnodd Bonhoeffer fel myfyriwr ym Merlin, un o ysgolheigion amlycaf yr adran ddiwinyddiaeth oedd yr hanesydd eglwysig, Adolf von Harnack. Roedd von Harnack yn cynrychioli uchafbwynt diwinyddiaeth ryddfrydol yn yr Almaen. Nid ryddfrydol mewn ystyr ddadleuol, ond yn yr ystyr hanesyddol. Dyma ddiwinyddiaeth oedd yn pwysleisio ryddid,
Ac oedd yn hyderus yng ngallu dyn i bwyso a mesur yr hyn oedd yn hanfodol i'r ffydd Gristnogol. Trwy ddefnyddio reswm a methodoleg hanesyddol feirniadol, yn ôl Von Harnack, roedd modd gwahaniaethu rhwng cnewyllyn neu craidd Cristnogaeth ar un llaw, a'r plisgyn, hynny yw, yr hyn sy'n eilaidd. Daeth Von Harnack i'r casgliad mae cnewyllyn Cristnogaeth yw tadolaeth Duw, hynny yw bod Duw yn dad cariadus a phersonol, a brawdoliaeth dyn. Hynny yw fod dynoliaeth yn deulu ac yn gymdeithas sydd â chyfrifoldeb ar ôl ei gilydd. Yn y bôn i Von Harnack, neges foesol ac ymarferol oedd craidd y ffydd Gristnogol. Ac eilaidd oedd dogma ac athrawiaethau, pethau fel y drindod, gwirthiau, gnawdoliad, yr arglwydd Iesu. Pan ddaeth Bonhoeffer i Ferlin, daeth yn un o ddisgyblion penna Von Harnack. Yn wir, dewisodd Von Harnack Bonhoeffer i fod yn un o aelodau seminar arbennig oedd e'n ei gynnal ar ôl iddo fe ymddeol. A gwelwn ni nes ymlaen fod yna rai dylanwadau ar Bonhoeffer, pethau wedi dysgu gan Von Harnack, yn enwedig y pwyslais ar werth cymdeithasol Cristnogaeth. Ond nid dim ond ar lais Von Harnack yr oedd Bonhoeffer yn ei wrando ym Merlin. Ym Merlin, roedd Bonhoeffer hefyd yn clywed llais tra gwahanol, llais Karl Barth. Roedd Barth wedi cyhoeddi esboniadau ar yr epistol at y Rufeiniaid, Briefer, yn 1919 ac yn 1921, ac oedd Bonhoeffer wedi darllen a'i astudio. Ac oedd Von Harnack a Karl Barth mewn gwirionedd yn cynrychioli dau fyd diwinyddol cwbl wahanol. Oherwydd adwaith yn erbyn diwinyddiaeth ryddfrydol y cyfnod, oedd diwinyddiaeth Karl Barth. Yn hytrach na chychwyn diwinyddiaeth gyda dyn a'i allu, cychwynodd Barth gyda mawredd Duw. Ofer, meddai Barth, yw ymdrechion dynoliaeth i adnabod Duw. Yn ôl Barth, mae Duw yn gans anders. Hynny yw yn gwbl wahanol i ni. Mwyn dod i adnabod Duw, meddai Barth, rhaid dibynnu ar datguddiad Duw ohono'i hun yn Iesu Grist. Roedd y traddodiad ryddfrydol wedi disgrifio datguddiad Duw fel corff o syniadau crefyddol oedd wedi casglu ar hyd y canrifoedd, ond roedd Barth yn anghytuno. Nid ryw syniad abstract oedd datguddiad Duw yng Nghrist iddo fe, ond rhywbeth mae'r Duw byw yn ei wneud mewn hanes. Mewn geiriau eraill, gweithred Duw a digwyddiad yw datguddiad, nid yw dynoliaeth yn gallu cyfrannu dim ato. Mae diwinyddiaeth Barth yn aml yn cael ei alw yn ddiwinyddiaeth ddialectic, sy'n golygu deall rhywbeth trwy edrych ar densiwn rhwng dau beth cwbl wahanol, sef wrth gwrs i Barth Duw ar un llaw, a'r ddynoliaeth ar y llaw arall. Yn ddios, cafodd Barth ddylanwad pwysig ar ddiwinyddiaeth Bonhoeffer. Gwelwn ni hyn yn glir yn y peth sylweddol cyntaf nath Bonhoeffer ei ysgrifennu, sef ei draethawd PhD o dan y teitl Sanctorum Communio, sy'n cael ei gyfieithu'r Gymraeg fel Cymundeb y Saint. Gorffennodd Bonhoeffer traethawd hwn yn 1927 a cyhoeddwyd hi fel cyfrol yn 1930. Fel Barth, mae Sanctorum Communio yn pwysleisio fod Duw yn datguddio ei hun
yn Iesu Grist. Mwyn deall Duw mewn geiriau eraill, rhaid ei ddeall yn wyneb datguddiad hwn. Jyst edrychwch ar rai o'r dyfyniadau dethol hyn o'r treithawd. Mae Bonhoeffer yn dweud fod realiti eglwys Crist yn cael ei roi yn y datguddiad sydd yng Nghrist. Mae hefyd yn dweud fod pechod yn cael ei orchfygu yn y datguddiad sydd yng Nghrist, ac hefyd mae'r syniad Cristnogol o Dduw yn cael ei ddeall trwy'r datguddiad sydd yng Nghrist. Mae yna rhywbeth crys ganolog iawn am ddiwinyddiaeth Bonhoeffer, gan fod ei holl ddiwinyddiaeth yn cael ei adeiladu ar sylfaen Crist. Ond nid jyst cael ei ddylanwadu gan Bart wnaeth Bonhoeffer. Dyma fe hefyd yn gwneud rhywbeth creadigol. Dyma fe'n cyfuno'r syniad o ddatguddiad Duw yng Nghrist gyda'r eglwys. Dyma ni'n dychwelyd at daith Bonhoeffer i Rufain ym 1924. Yn ôl Bonhoeffer trwy gerdded ar hyd strydoedd Rufain a gweld Basilica San Peder, daeth i ddeall athrawiaeth yr eglwys am y tro cyntaf. Doedd yr eglwys, os gofiwch chi erioed, wedi bod yn rhan bwysig iawn o'i fagwraeth ond nawr o weld Catholigion Rufain wrthi. Dyma fe'n dod i werthfawrogi eglwys Duw fel rhywbeth concret, rhywbeth sy'n bod mewn gwirionedd, nid jyst rhyw syniad yn meddwl. Yn Sanctorum Communio, mae Bonhoeffer yn disgrifio'r eglwys fel hyn. Yr eglwys, meddai, yw presenoldeb Crist, a Christ yw presenoldeb Duw. Hynny yw, mae'r Iesu Grist hanesyddol, yr un sy'n wir ddyn, yn wir Dduw, yr un cafodd ei groeshoelio, yr un waith atgyfodi, yn bresennol yn yr eglwys heddiw. Oedd hyn yn dra gwahanol i be oedd diwinyddion ryddfrydol y cyfnod yn ei ddweud wrth wahaniaethu rhwng yr Iesu hanesyddol a Christ y dogma. Ond dywedodd Bonhoeffer fwy na dim ond hyn am yr eglwys. Dywedodd hefyd, mae'r eglwys yw Christ yn bodoli fel cymuned. A dyma elfen gwbl ganolog i ddiwinyddiaeth Bonhoeffer. Nid syniad na delfryd yw'r eglwys, ond cymuned a chymdeithas real. Rhywbeth ymarferol. Nid fel unigolion y mae byw y bywyd Cristnogol, ond fel cymuned o bobl sy'n atebol i'w gilydd ac sydd yn caru ei gilydd. Ac yn ei plith hwy, mae Crist yn bodoli. Pwyslais Crist ganolog iawn oedd i holl weithiau Bonhoeffer, ond yn enwedig i weithiau cynnar fel Actwn Sein Gweithred a Bod ym 1931 a Schöpfung und Fall Creadigaeth a Chwymp ym 1933. Oedd Crist a'r eglwys felly nodwedd bwysig iawn o ddiwinyddiaeth Bonhoeffer. A gan fod yr eglwys fel cymuned mor bwysig iddo fe, dyw e ddim yn syndod o gwbl i Bonhoeffer wasanaethu cymunedau eglwysig mewn sawl cyd-destun gwahanol yn syth ar ôl iddo orffen ei ddoethuriaeth ym Merlin. Ym 1928, aeth Bonhoeffer yn gyntaf i wasanaethu eglwys Brotestanaidd Almaeneg ei hiaith ym Barcelona. Ac yno eto pwysleisiodd mae cymuned yw'r eglwys, lle mae Crist yn trigo. Oedd ei aelodau fe yn yr eglwys yn ei adnabod fel rhywun oedd yn ei caru ac yn gofalu amdanyn nhw. Ac yna, ym 1930, aeth Bonhoeffer dipyn ymhellach. Dyma fe'n mynd i Efrog Newydd i wneud gwaith ymchwil yn athrofa ddiwinyddol Union o dan arweiniad y Diwinydd Americanaidd
Reinhold Niebuhr. Ac oedd Niebuhr, wrth gwrs, yn rhywun oedd â phwysleisiau tebyg I Bat yn ei ddiwinyddiaeth. Ac yno yn Efrog Newydd, aeth ati I wasanaethu'r eglwys leol. Gan ddilyn arweiniad I gyd fyfyriwr Frank Fisher o Alabama, aeth Bonhoeffer I addoli yn eglwys fedyddiedig yr Abysiniaid. Eglwys oedd â rhan fwyaf o'i haelodau yn bobl ddu o ardal Harlem. Gyno y bu Bonhoeffer yn arwain un o'r dosbarthiadau ysgol Sul. Yn ystod ei gyfnod yn Efrog Newydd, daeth Bonhoeffer I werthfawrogi pa mor allweddol yw hi, ac oedd hi i'r eglwys gyfrannu at y mudiad hawliau sifil yn America. Ar ôl ei gyfnod yn Sbaen, ac ei gyfnod ymchwil yn Efrog Newydd, i'r byd academaidd y dychwelodd Bonhoeffer, ac hynny fel darlithydd mewn diwinyddiaeth systematig ym Mhrifysgol Frederick William ym Merlin ym 1931. Yn ôl I fyfyrwyr, roedd Bonhoeffer yn eitha resymegol a chlir I arddull fel darlithydd, a gallai hynny felly olygu fod I ddarlithoedd yn fwy sych nag yn angerddol. Ond wrth gwrs cynnwys y darlithoedd oedd yn bwysig, a llwyddodd I ddenu nifer o fyfyrwyr yn arbennig i'w ddosbarthiadau ar Gristoleg a natur yr eglwys. Pan ddychwelodd Bonhoeffer I Ferlin yn y 1930au, roedd newidiadau mawr ar droed yng nghymdeithas ac yng ngwleidyddiaeth yr Almaen. Yn Awst 1933, daeth Adolf Hitler yn ganghellio'r Almaen, ac roedd nifer o fyfyrwyr a darlithwyr Prifysgol Berlin bellach yn bleidiol I syniadau y blaid Natsiaidd. Syniadau oedd wrth gwrs yn cynnwys gorechafiaeth yr hil araidd, gwrthsemitiaeth ac annibyniaeth economaidd. Ond nid felly Bonhoeffer. Wrth I afael Hitler a'r Natsiaid ar yr Almaen dynhau, roedd Bonhoeffer yn dod yn fwy ac yn fwy anghyffyrddus ym Merlin. Ym 1933 a 1934, diardddelwyd pob darlithydd Iddewig o'r brifysgol, ac ym 1934 daeth Hitler o fod yn ganghellio'r Almaen I fod yn Führer. Ond un peth arall yr oedd Hitler yn ceisio I wneud yn y cyfnod hwn oedd sicrhau fod yr eglwys Cristnogol yn ifydd I Natsiaeth. Ac mwyn gwneud hyn, sefydlwyd eglwys o'r enw Eglwys Efengylaidd yr Almaen, neu Eglwys y Raich ym 1933. Enwad oedd yn gwbl ifydd i'r wladwriaeth ac oedd yn cyfuno elfennau Cristnogol a syniadaeth Natsiaidd. Oedd yr delweddau hyn yn cynnwys wrth gwrs portreadau o Iesu fel dyn gwyn o Ewrop yn hytrach nag fel Iddew. A'r syniad fod yn ifydd I Dduw yn gyfystyr a bod yn driw I Hitler. Dyma lun o stormtroopers Hitler yn ymgyrchu wrth I bleidlais fynd yn ei flaen. Pleidlais dwi'n meddwl I ddewis cynrychiolwyr ar gyfer y cyngor eglwysig yn yr Almaen. Wrth weld y pethau hyn yn digwydd, roedd Bonhoeffer wedi cael digon. Yn Awst 1933, daeth Bonhoeffer a chriw o weinidogion at ei gilydd mewn lle o'r enw Bethel yn ardal Westphalia I ddrafftio dogfen o'r enw Cyfoes Bethel. Dogfen oedd hon oedd yn gwrthwynebu gafael Hitler ar yr eglwys Cristnogol. Roedd y ddogfen yn, a dwi'n dyfynnu nawr, yn gwrthod yr athrawiaeth ffals o'r wladwriaeth Cristnogol. Ni all y gair, meddai Bonhoeffer,
cyd-wynidogion oedd yn ysgrifennu hwn, ni all y gair gael unrhyw ymerawdwr na barnwr, na gamddiffynwr, ond Duw yn unig. Oedd cyffes Bethel yn gysylltiedig â'r ymdrechion cynnar i sefydlu'r eglwys gyffesiadol yn yr Almaen. Hynny yw eglwys oedd yn annibynnol oddi ar y wladwriaeth Natsiaidd ac oedd yn driw i gyffes yr Efengil yn hytrach nag i Hitler. Hynny, nid oedd Bonhoeffer yng nghyfarfod sefydlu'r eglwys gyffesiadol ym 1934 gan ei fod wedi penderfynu ffoi a dianc rhag y Natsiaid i Loegr. Ac yno bu Bonhoeffer rhwng Hydref 1933 ac Ebrill 1935 yn gwasanaethu fel bugail ar ddwy eglwys Almaenaidd ei hiaith yn Llundain. Gyda Bonhoeffer yn Lloegr, gadawyd y gwaith o arwain yr eglwys gyffesiadol i weinidog Lwtheraidd arall, Martin Niemöller. Un arall fi ynghlwm ar gwaith o sefydlu'r eglwys gyffesiadol oedd un dyn ni wedi clywed dipyn amdano fe'n barod, Karl Barth. Barth oedd yr un nath ysgrifennu y datganiad Bramen ym 1934, dogfen swyddogol gynta'r eglwys gyffesiadol oedd yn datgan yn blwmp ac yn blaen. Mae Iesu Grist yn unig yw'r un y dylai'r eglwys wrando arno, ac neb arall. Ers gorffen ei ddoethuriaeth, roedd Bonhoeffer a Barth wedi dod yn dipyn o ffrindiau. Roedd Bonhoeffer wedi bod yn teithio i ymweld â Barth yn Bonn, ac roedd Barth yn cwrdd â Bonhoeffer pan oedd ym Merlin. Pan glywodd Barth fod Bonhoeffer wedi ffoi i Loegr, oedd e'n drist ac yn eitha blin. Yn wir, dyma fe'n anfon llythyr at Bonhoeffer yn dweud, Almaenwr wyt, mae ti eglwys ar dân, ond rhaid i ti ddychwelyd i dy swydd ar y llong nesa. Ond geiriau llym Barth, roedd cyfnod Bonhoeffer yn Lloegr yn un pwysig. Yn ystod ei flwyddyn a hanner yn Llundain, llwyddodd Bonhoeffer i wneud nifer o gysylltiadau mewn gwahanol enwadau, gan ddod yn rhan bwysig o'r mudiad ecwmenaidd Ewropeaidd. Un o'r cysylltiadau pwysicaf hyn oedd â George Bell, esgob Caerfyddau, sef Chichester. Trwy ddod i gysylltiad ag arweinwyr fel Bell, ceisiodd Bonhoeffer annog y gymuned ecwmenaidd i gefnogi ymdrech yr eglwys gyffesiadol i wrthwynebu Hitler, ac i helpu hefyd y rai oedd yn cael eu herlyd gan y Natsiaid, yn arbennig felly yr Iddewon. Ond ei ymdrechion, cafodd Bonhoeffer ei siomi gan y diffyg ymateb. I George Bell, enghraifft, aros yn ffrind agos iddo hyd y diwedd, collodd Bonhoeffer ei hyder yn awydd a gallu'r mudiad ecwmenaidd i helpu y sefyllfa yn yr Almaen. Gan mai ychydig y gallai Bonhoeffer i wneud o'r tu allan, gwnaeth y penderfyniad anodd i ddychwelyd i'r Almaen. Ym 1935, daeth yn ôl i'r Almaen i wasanaethu fel prifathro coleg diwinyddol cudd yn Finkwald, yn wyrain yr Almaen yng Ngwlad Pwyl heddiw. Ac yno bu am 2 flynedd a hanner, yn paratoi gweinidogion i weinidogaethu yn yr eglwys gyffesiadol. Dyma lun o weinidogion yr eglwys gyffesiadol, a ydwch chi weld Bonhoeffer yn edrych yn ddifrifol iawn ar y chwith. Yno yn Finkwald, yr ysgrifennodd Bonhoeffer un o'i brif weithiau diwinyddol, a gyhoeddwyd gyntaf ym 1937 o dan y teitl Nach Folge. Anodd yw cyfieithu union ystyr y gair hwn i'r Gymraeg, ond mae'n golygu rhywbeth tebyg i'r weithred o ddilyn, o fod yn ddisgybl. Ac nad yw'r teitl Saesneg yn gyfieithiad llythrenol o'r Almaen,
Mae'r teitl Saesneg yn llwyddo i grynhoi neges y gyfrol The Cost of Discipleship. A dyma ni'n dod at yr ail nodwedd o ddiwinyddiaeth Bonhoeffer i'w thrafod heddiw gras costus. Mae'r gyfrol hon rhywsut yn llai academaidd i naws na'i weithiau cynharach. Yma mae Bonhoeffer yn siarad o'i galon. A'r hyn sydd ar ei galon yw pa mor beryglus yw'r syniad o ras rhad i'r eglwys. Dyma'r ffordd mae e'n diffinio gras rad yn y gyfrol. Gras rad yw gelyn mawrol ein heglwys. Y mae gras rad yn golygu gras a'r werth yn y farchnad, fel nwyddau'r stondinwr. Teflir atom am bris gostyngol y sacramentau, maddeuant pechodau a chysuron crefydd. Darlunir gras fel trysorfa ddihysbydd yr eglwys. Y mae hi ohoni yn bwrw arnom fendithion a dwylo hael, heb ofyn cwestiynau, na gosod terfynau. Gras heb bris, gras heb gosb. Popeth i'w gael am ddim. Mewn geiriau eraill, roedd Bonhoeffer wedi cael digon ar Gristnogion yr Almaen oedd yn cymryd gras Duw yn ganiataol. Pobl oedd yn dweud eu bod nhw'n Gristnogion, ond oedd yn amharod i gyfru'r gost o wneud hynny. Yn amharod i ufuddhau Iesu pan oedd hynny'n anodd. Yn amharod i wynebu erledigaeth a dioddefaint dros achos Iesu Grist. Mae'n amlwg mae'r hyn roedd gan Bonhoeffer mewn sylw, oedd y Cristnogion hynny oedd yn barod i dderbyn awdurdod Hitler mwyn bod yn gyfforddus ei byd. Yn ôl Bonhoeffer, nid gras rad y mae Duw yn ei gynnig i bobl, ond gras costus. A dyma'r ffordd mae Bonhoeffer yn diffinio'r gras costus hwn. Mae'r fath ras yn gostus am ei fod yn galw arnom i ddilyn. Ac y mae'n ras am ei fod yn galw arnom i ddilyn Iesu Grist. Y mae'n gostus am ei fod yn costio i ddyn ei fywyd. Ac y mae'n ras am ei fod yn rhoi i ddyn yr unig wir fywyd. Y mae'n bennaf oll. Y mae'n gostus am iddo gostio Duw fywyd i fab. Y mae'n ras am na chyfrifodd Duw ei fab yn ormod o bris i'w dalu am ein bywyd. Mewn geiriau eraill, mae gras Duw yn gostus i Dduw, gan iddo dalu'r pris mwyaf amdanom, marwolaeth i fab. Ac mae'n gostus i bobl gan ei fod yn golygu cario'r groes, wynebu bywyd o ddioddefaint, erledigaeth, hyd yn oed marwolaeth, mwyn Crist. Ac mewn ymhen rai blynyddoedd wrth gwrs, byddai Bonhoeffer ei hun yn ddofri pa mor gostus oedd gras Duw. Cymhwyso gras Duw i fywyd yr eglwys, wnaeth Bonhoeffer yn yr ail gyfrol a gyhoeddodd pan oedd yn Finkwald, enw'r gyfrol hon. Mae'n cael ei chyfieithu'r Gymraeg fel bywyd gyda'n gilydd. Ac yn y gyfrol hon, mae Bonhoeffer yn esbonio sut mae byw yn ymarferol fel cymuned sydd wedi newid gan ras Duw. Mae'r gyfrol mewn gwirionedd yn cyfuno pwyslais Bonhoeffer ar yr eglwys fel cymuned o bobl a'i bwyslais ar ras Duw. Roedd Finkwald yn gyfnod cynhyrchiol i Bonhoeffer, ond nid oedd i bara'n hir. Roedd yn 1937 daeth y Gestapo o hyd i'r athrofa gan ei chau ac arestio nifer o'r myfyrwyr. Ar ôl i'r athrofa gau, daeth Bonhoeffer yn fwy gweithredol fyth yn yr ymgyrch i wrthwynebu Hitler. Yn 1942, daeth yn aelod o'r Abfer. Cangen o'r fyddin Almeinig oedd yr Abfer oedd yn canolbwyntio ar ysbïo. Ac ei bod hi'n ffurfiol yn cael ei reoli gan wladwriaeth yr Almaen, roedd arweinwyr yr Abfer yn gwrthwynebu Hitler a'r Natsiaid, ac yn ei plith roedd pennaeth yr Abfer, Wilhelm Canaris. Daeth Bonhoeffer ei gysylltu ar yr Abfer trwy brawd yng nghyfraith.
oedd eisoes yn aelod. Fel y sbiwr i'r adfer, cymerodd Bonhoeffer ran mewn amryw o gynlluniau i wrthwynebu'r Natsiaid. Y mwyaf amlwg ohonyn nhw oedd y cynllun sy'n cael yr enw Operation 7, lle smyglwyd Iddewon yn y dirgel i'r Swistir i ddianc rhag y gwersylloedd crynhoi. Fel aelod o'r adfer, teithiodd Bonhoeffer hefyd i Norwy mwyn annog yr eglwys Lwtheraidd yno i wrthwynebu Hitler. Fel y sbiwr i'r adfer, yr ysgrifennodd Bonhoeffer gyfrol sy'n aml yn cael ei galw yn ei magnum opus, Ethic. Ysgrifennodd rhwng 1940 a 1942 ac y gyhoeddwyd yn 1949. Dyna ni cyfieithu ethic i'r Gymraeg fel moeseg. A dyma ni'n dod at y drydedd nodwedd o ddiwinyddiaeth Bonhoeffer, moeseg a'r byd. Pwyslais fawr y gyfrol hon ydy fod awnelo moeseg Cristnogol a'r byd. Gan fod Duw wedi cymodu'r byd ag ef ei hun, myna Bonhoeffer fod moeseg Cristnogol i'w chymhwyso i bob elfen o gymdeithas. Gwedewch ar yr hyn, mae'n ei ddweud, nid oes unrhyw ran o'r byd, pa mor anobeithiol ac aniwiol bynnag y bo, nad yw'n cael ei dderbyn gan Dduw a'i chymodi a Duw yn Iesu Grist. Y sawl a rydd ei sylw i gorff Crist mewn ffydd, ni all fyth mwy lefaru am y byd, fel pe bai wedi wahanu oddi wrth Grist. Dyn ni eisoes wedi sylwi ar bwyslais Bonhoeffer ar yr eglwys. Wel, pwyslais arall yn ei ddiwinyddiaeth oedd y byd. Roedd awnelo Cristnogaeth ar eglwys, ond i Bonhoeffer roedd Cristnogaeth hefyd yn rhywbeth oedd yn ymwneud â'r byd. Ac mae hyn yn dod yn glir yn y ffordd mae'n sôn am foeseg. Yn ôl i gyfrol ethic, mae Bonhoeffer yn dadlau fod y byd a'r gymdeithas sydd o'i gwmpas wedi gwneud allan o bedair elfen: llafur, neu gwaith, priodas a'r eglwys. Ac roedd gan y Cristion gyfrifoldeb i gymhwyso moeseg Cristnogol i'r bedair elfen yma, hyd yn oed pan oedd hynny'n anodd ac yn gostus. Does dim syndod o gwbl, felly Bonhoeffer wrthwynebu'r Natsiaid am ei bod nhw yn tanseilio moeseg Cristnogol. Am ei wrthwynebiad i'r Natsiaid, a'i ymwneud â'r abwer, yr arestiwyd Bonhoeffer yn Ebrill 1945. Roedd newydd ddyweddio a merch o'r enw Maria, ond gweitha'r modd dyma nhw byth yn priodi. Treulio 2 flynedd yng ngharchar Tegel yng ngogledd Berlin. Ac yn y carchar anfonodd Bonhoeffer nifer o lythyrau at ei ffrindiau, yn arbennig at dyn o'r enw Eberhard Bethge, a oedd yn fyfyriwr yn Finkenwald. Yn ei lythyrau, dengys Bonhoeffer ei fod wedi dadrithio ar hyn yr oedd yn ei alw'n grefydd. Dyma'r hyn a ysgrifennodd mewn un llythyr: beth yw Cristnogaeth, ac yn wir beth yw Crist i ni heddiw? Sut y gall Crist ddod yn arglwydd, hyd yn oed ar y rai nad oes y crefydd ganddynt? Os nad yw crefydd yn ddim ond gwys Cristnogaeth, a bu'r wisg honno gweddau gwahanol iawn ar wahanol gyfnodau, yna beth yw Cristnogaeth ddi-grefydd? Beth yw arwyddocâd eglwys plwyf pregethu, bywyd Cristnogol mewn byd ddi-grefydd? Pa fodd y llefarwn am Dduw heb grefydd? A dyma ni'n dod at y nodwedd olaf o ddiwinyddiaeth Bonhoeffer i'w thrafod heddiw. Ac o bosib y nodwedd fwyaf dadleuol, Cristnogaeth ddi-grefydd. Be mae Bonhoeffer yn ei olygu pan mae'n sôn am Cristnogaeth ddi-grefydd? Wel, i Bonhoeffer, roedd crefydd yn cynrychioli yr eglwysi a'r Cristnogion hynny oedd wedi cyfaddawdu ar Natsiaid. Gras rad oedd yn nodweddu'r ddiwinyddiaeth hon. Roedd crefydd i nifer ohonyn nhw yn rhywbeth preifat ac unigolyddol, rhywbeth arwynebol oedd pobl yn troi ati, yn unig pan oedden nhw angen rhyw gysur. Dyma'r grefydd roedd wedi aros yn ddistaw pan ddaeth Hitler i rym
a pan oedd yr Iddewon yn cael ei hanfon i'r gwersyllioedd crynhoi. Nid oedd y grefydd hon wedi gwasanaethu'r ffydd Gristnogol, ac felly i Bonhoeffer, nid oedd y fath grefydd yn ffitio mewn yn y byd modern. Felly yn hi Bonhoeffer, nid bod yn grefyddol oedd angen yr eglwys, ond bod yn fydol. Nid bod yn fydol yn yr ystyr o fod yn bechadurus, nid dyna be oedd Bonhoeffer yn ei feddwl, ond bod yn fydol yn yr ystyr o fod yn bresennol yn y byd. Wedi'r cyfan, i'r byd, y daeth Iesu Grist i fyw ac i ddioddau gyda ni. Felly mae gwir Gristnogaeth yn perthyn i'r byd. Mae'n hawdd gweld sut y gallai dyn mewn carchar ar fin wynebu marwolaeth ddod i'r casgliad yma ynglyn â chrefydd. Yn Hydref 1944, cyhuddwyd Bonhoeffer i garchar y Gestapo, cludwyd ef hyd yn oed i garchar y Gestapo ym Merlin. Ac yna mis Chwefror 1945, cyhoeddodd llys y Gestapo i fod yn eog o deyrn bradwriaeth. Ac felly, yn Ebrill 1945, dim ond ychydig o wythnosau cyn i'r milwyr Americanaidd gyrraedd i ryddhau y carcharorion o'r gwersyllioedd, daeth Bonhoeffer yn ferthyr Cristnogol pan gafodd ei ddienyddio yng ngwersyll crynhoi Flossenburg. Yn ddios, roedd pwyslais Bonhoeffer Grist a'r eglwys, a'r ras costus, a'r foeseg a'r byd, a'i syniad o Gristnogaeth i grefydd yn ymateb i'r cyd-destun hanesyddol penodol roedd e'n byw ynddo. Ond dichon fod modd cymhwyso'r nodweddion hyn i'n hoes ni heddiw. Mae'r syniad fod yr eglwys yn gymuned yn herio unigolyddiaeth ein hoes. Mae gras costus yn bwysleisio'r angen i fod yn ifydd Iesu, pa mae hynny yn gallu bod yn hynod o amhoblogaidd. Mae moeseg Bonhoeffer yn ein hannog i beidio bod yn fewnblyg, ond i ymwneud â'r byd sydd o'n cwmpas, ac mae ei feirniadaeth o grefydd yn ein hatgoffa. Nad yw ein gobeith mewn sefydliadau na thraddodiadau dynol, ond yn Iesu Grist ei hun. Dyn ni nawr yn mynd i dreulio ychydig amser yn parhau i drafod y pynciau hyn trwy ystyried ychydig o gwestiynau trafod. Diolch yn fawr iawn i chi am y cyfle i siarad heddiw a phob bendith ar weddill y diwrnod.